Саҥа олох холкуоһу тэрийбиппит. Абрам Спиридонович Гольман ахтыыта. Партия 1927 сыл ахсынньы ыйыгар буолбут 15 съеһигэр дэриэбинэҕэ үлэ туһунан диэн көрүллүбүт боппуруоска тыа хаһаайыстыбатыгар холбоһуктааһыны бары өттүнэн сайыннарар туһунан дьоһун суолталаах уурааҕы ылыммыта. Ити уураахха мөлүйүөнүнэн бааһынай аймах социалистическай тыа хаһаайыстыбатын дьиҥнээх тутааччы буолар сүдү оруола ыйыллыбыта. 15 съезд уурааҕын олоххо киллэриигэ оройуон коммунистара элбэх тэрийэр үлэни ыыппыттара. Коммуналары тэрийиигэ биһиги көрсөр ыарахаттарбытын бэйэ баайын холбооһун саамай улахан миэстэни ылара. Урут бэйэм ынаҕым, атым, сухам, сирим диир киһи итинтилэрин барытын уопсайга холбуохтааҕа сорохторго кыайан өйдөммөтө чуолкай этэ. Ол наадатыгар элбэх өрүттээх өйдөтөр үлэни ыытарбыт. 1929 сыллаахха биһиги оройуоммутугар аан бастаан икки коммуна тэриллибитэ. Ити Далырга уонна Ороһуга этэ. Коммуна тэриллиитин утаран баайдар уонна кинилэр коммунаахтара бэрт элбэх үлэни ыыппыттара. Ити утарсыыны туоруур сылтан биһиги коммуналары бастаан аҕа уустарын тэрийэр сөптөөҕүн быһаарбыппыт уонна суолу тутуспуппут. Оннук тэрийиини үлэбитин лаппа чэпчэппитэ диэххэ сөп. Орууга бастакы коммунаны тэрийиигэ Григорий Данилович Аржаков биһикки кыттыыны ылбыппыт. Биһиги хас да мунньахтары ыыппыппыт. Ордук бааһынайдар элбэх кыттыыны ылбыттара. Мунньахтарга сири, сүөһүнү, сир оҥорор тэриллэри холбоон коммуналар тэрийэр наадата туруоруллара. Бастакы коммунаҕа 10 киһи киирбитэ. Шадрин Федор, Хамаров Семен, Иванова Анна, Гольдерова Ирина, Павлов Максим, Хамарова Матрена, Семенов Еремей, Егоров Руф, Семенов Никита, Тимофеев Иван коммуналарын коммуна ыллыга диэн ааттаабыттара, председателинэн Шадрин Федоры талбыппыт. Күннээхи Хабырыыл диэн баай киһи бааһыналарын, ходуһаларын коммунаҕа ылан биэрбиппит. Ону таһынан түөрт оҕуһу, алта аты, 10 ынаҕы, сухатын, бараанатын ылыллыбыта. Коммунаҕа аҥардас дьадаҥылар эрэ киирбит буоланнар уопсай баайдара-дуоллара олус аҕыйах этэ. Онон 1930 сыл саҥатыгар ыһыллан хаалбыта. Маннык балаһыанньатын тахсарга коммуналар оннуларыгар холкуостары тэрийии наадата үөскээбитэ. 1930 сыл саҥатыгар холкуостары тэрийэргэ райсовет исполкома миигин командировкалаабыта. Төрөөбүт нэһилиэкпэр Ороһуга тахсан холкуоһу тэрийэргэ үлэни былааннаабытым, билэр ыалларбар сылдьыталаан баран ким хайдах санаалааҕын билитэлээбитим. Холкуоска баҕа өттүнэн киирэр олус наадалаах этэ. Ол иһин дьиэлэригэр сылдьар кэммэр холкуоска киирэргэ баҕарабын уонна туох баайы холбуохтааҕым туһунан этии саамай улахан миэстэни ыларын өйдөппүтүм. Аан бастакынан Руфов Терентий Спиридонович, Турунов Алексей Николаевич киирэргэ сөбүлэспиттэрэ. Туох баар сирдэрин, сүөһүлэрин, сир оҥорор тэриллэрин холбоон туран нэһилиэк мунньаҕар тыл этэргэ быһаарыммыттара. 1930 сыл олунньу 27 күнүгэр Нэгэдьээккэ түөрт аҕа ууһун холбоһуктаах мунньаҕа буолбута. Мунньах председателинэн Котоконов Капитон Николаевич, суруксутунан Котоконов Март Николаевич талыллыбыттара. Мин холкуоһу тэрийэр туһунан дакылаат оҥорбутум. Мунньахха элбэх кэпсэтии турбута. Александр Николаевич Турунов, Чообуров, Капитон Николаевич Котоконов, Николаев, Терентий Спиридонович Руфов уонна да атыттар тыл эппиттэрэ. Ити мунньаҕынан быһаарсан 15 чилиэннээх холкуоһу тэрийбиппит. Холкуоһу Саҥа олох диэн ааттаабыппыт. Бу холкуос дьиҥнээх социалистическай хаһаайыстыба буоларыгар улахан сыраларын биэрэн бөҕөргөппүт маҥнайгы холкуостаахтар ааттарын аҕалыахпын баҕарабын. Кинилэр бу бааллар: Чообуров, Котоконов, Иванов, Руфов, Николаев, Турунов, Семенов, Тимофеева, Александров, Хардарысов, Осипов, Борисов, Петров уонна мин. Бу 15 киһиттэн аҕыһа орто бааһынайдар этилэр. Кинилэр холкуоска киириилэрэ атын дьону сөхтөрбүтэ. Кэлин кинилэр холобурдарын элбэх киһи батыспыта. Ити мунньахха холкуос устаабын ылыммыппыт, баар көлөнү, суханы, бараананы, көлө сибин, бааһынаны, ходуһаны, сиэмэ бурдугун холбообуппут. Мин холкуоска киирээри туран мустубут дьоннорбор икки аппын, ол иһигэр нэһилиэк дьоно бары билэр ааттаах Баччааһай диэн аппан Аппын уонна бурдугум отун сирин сиэмэбин барытын холбуурум туһунан эппитим. Мунньахха холкуоһу салайар састаабы талбыппыт. Трунов Алексей Николаевиһы саҥа олох бырабыалынньатын председателинэн олордубуппут. Холкуос устаабын ылыммыппыт. Устаабы райисполкомҥа регистрациялатарга бэрэстэбиитэлинэн миигин анаабыттара. Саҥа олох холкуос түргэнник сайдыбыта, бөҕөргөөн испитэ. Холкуос олоҕун кытары билсэ атын сирдэртэн кэлитэлиир буолбуттара. Кэлээччи ыалдьыттар холкуоһу хайдах тэрийбиппитин туһунан интэриэһиргиир этилэр. Саҥа олох холкуос тэриллибитин кэннэ кини холобур батыһан Ороһу нэһилиэгэр хас аҕа ууһун аайы түөрт тэриллибитэ. Ити курдук оройуоҥҥа 1930 сылтан саҕалаан холкуостары маассабайдык тэрийиини коммунистар бэйэлэрин илиилэригэр ылан ыыппыттара. Саҥа олох артыал олоҕуттан Чычахов ахтыыта ахсынньы 12 күн 1931 сыл Ороһу нэһилиэгинээҕи Саҥа олох диэн тыа хаһаайыстыбатын артыала бу сааскы иккис бассабыыктыы ыһыытын охсуулаах үлэнэн хааман иһэрин киэҥ уопуттаах холобурга ылыаҕын. Артыалга барыта аҕыс хаһаайыстыба, онуоха уоһатта чилиэн баар. Олохторун илгэтинэн түөрт батараак, биэс дьадаҥы, алта орто, икки сулууспалаах. Күһүн уон гектар хадьымалы паардаабыттар, сэттэ быыстаах алта артыал күүһүнэн оҥоһуллар бурдук маҥхааһайын атынан бэйэлэрин күүстэринэн оҥорбуттар, биир массыына сарайын уҥуоҕун туруоран тутан эрэллэр. Эргэ хорууну 500 саһааны уонна саҥа кырыс алдьатан хорууну 45 саһааны охортор. Иккис бассабыыктыы ыһыыга 170 бууту ыһарга хонтуруолунай сорудаҕы 205 буут гынан ыспыттар, онтуларыттан 1800 буут үүммүт. Кинилэр быйылгы бурдук соҕотуопкатыгар 750 бууту кутуохтаахтарыгар алтынньы хүрбэҕэс күнүттэн кыһын обуоһунан 800 бууту кооперативка куппуттар. Ити кэннэ 138 буут сэтинньи хүрбэ күнүгэр тутан барыта 1000 938 бууту судаарыстыбаҕа туттарбыттар. Дохуот үллэһигэр уопсай үлэ күнэ 1245 күн, дохуоттара 7172 солкуобай. Биир киһи күнүгэр сдельщик быһыытынан бастыҥ үлэһиккэ 338 солкуобай уонна саамай кэлин үлэһиккэ 91 солкуобай түбэспит. Дохуот үллэһигэр инструкция ыйарынан сөптөөхтүк уурбуттар. Чилиэттэр бородууксуйаларын сэтинньи уон күнүгэр устан иккитин ылбыттар. Үүнүү уонна холбоһуктааһын күнүгэр нэһилиэнньэҕэ үлэлэрин отчуоттаабыттарыгар, үрдэтиилээх үлэни ыыппыттарыгар аҕыс киһи заявление биэрбит, олортон түөрт көрүллэ илик. Саха Республикатын уон сылын туолуутугар биирдэ артыал чилиэни биирдии киинэ эбии бэйэҕэ тардан артыалы 100% улаатыннарарга ылыммыттар, охсуулаах үлэҕэ киирбиттэр. Быйыл үс мөһөөк уоһэттэ солкуобай төлүүр иэстээхтэрин түөрт мөһөөк солкуобай гынан төлөөбүттэр. Бэһис сыллаах үһүс сыла диэн сайыамҥа 560 солкуобай суруммуттарын 100% туттарбыттар. Хонтуруолунай сыыппара суоҕун үрдүнэн 42 солкуобай салгын флотугар, 38 солкуобай трактор фондатыгар сиэртибэлээбиттэр. Массыына эбэһээтэлистибэтигэр икки мөһөөк солкуобай сурунарга хонтуруолунай сыыппара кэлбитин сурунан 100% төлөөн бүтэрбиттэр. Быйылгы дохуоттарынан 1057 солкуобай араас тыа хаһаайыстыбатын массыынатын утары харчынан атыыласпыттар. Саҥардыы кыһыл муннук арыллан үлэтин саҕалыыр. Эркин хаһыатын таһаарбатахтар. Улахан дьону үөрэттэргэ оскуола матырыйаала баар да, үөрэтиэх айылаах үөрэхтээх киһи суоҕуттан мөлтөөн турар. Чилиэттэр ханнык эмэ хаһыаты сурна түһэллэрэ кэлиитэ мөлтөх. Саҥа олох артыал салалтата үлэ бассабыыктыы баран эрэр. Баар кыра итэҕэстэри көннөрөн, үлэтин өссө күүһүрдэргэ, үлэ саҥа дьоҕурдарын киэҥник туһанарга бойобуойдук турунуо. Саҥа олох Ленин колхозтар саҥа сайыамы тарҕатыыга уонна үбүн хомуйууга чиэстээхтик инники кэккэҕэ иһэллэр. Эллээйэп бэс ыйын отутус күнүгэр 1933 сыллаахха суруйбутуттан Ороһу Саҥа олох колхозка оройуон иккис биэс сыллаах былаан маҥнайгы дьылын сайыамыгар сурунууга 2009 мөһөөк солкуобай былаан биэрбитин утары көрсүү быһыытынан колхоз маассата 1007 мөһөөк солкуобай ылыммыта. Бу сыыппараны толорууга дьиҥнээҕинэн 2002 мөһөөк оҕон солкуобай сурунна, биитэр 190 барыһын оройуон хонтуруолунай сыыппаратын толордо. Бу суруммут 2002 мөһөөк оҕон солкуобай суумманы Саҥа олох колхоз үбүн 100% барытын киллэрдэ. Саҥа сайыамҥа Кыым колхоз суруммут суумматын бөһөн бырыһыан үбүн киллэрдэ. Ороһутааҕы Кыым колхоз иккис биэс сыллаах былаан маҥнайгы дьылын сайыамыгар Оһуски биэрбит хонтуруолунай сыыппаратын түөрт мөһөөк солкуобай толору сурунан баран, бу суумматтан икки мөһөөк солкуобай биитэр бөһөн бырыһыан харчытын хомуйан оройуон сберкассатыгар киллэрэн туттардыбыт. Ороһу нэһилиэгин сэбиэтэ хомуурга үлэтин кыайыытын арааппардыыр. Сэбиэт председателэ Тоорускай. Атырдьах ыйын 29 күнэ, 1933 сыл. Хомуур хампаанньата от ыйын 13 күнүттэн атырдьах ыйын 25 күнүгэр дылы хаамыытын түмүгүн Ороһу нэһилиэгин сэбиэтэ араапардыыр. От хомуура колхоһунай секторга охсулунна 568 га, мунньулунна 557 ыалы 25 га, онтон хомулунна 1976 центнер. Бытархай секторга охсулунна 370 сыалай 95 га, мунньулунна. 312 сылай 6 га. Отунан хомулунна 1756 сыалы 75 сентинер. Бурдук хомуура. Колхоһунай секторга быһылынна 607 буут онтон хомулунна 25 133 баайыы. Бытархай секторга 338 буут, онтон хомуура 14 205 баайыы. Барыта нэһилиэк үрдүнэн быһылынна бурдук сирэ 946 буут, барыта 39 366 баайыы. Судаарыстыбаҕа бурдук кутуллуута Нам Ороһу нэһилиэктэригэр хаамыыта. Балаҕан ыйын 11 күнэ, 1933 сыл. Оройуон тэрилтэлэрэ биэрбит былааннарын уонна ыһыллыбыт сиринэн тэҥнээн бигэргэтилиннэ бурдук нолуога уонна сиэмэ суудата. Ороһуга үлэ бассыбыктыы тэтиминэн ньиргирийэр, саҥа олох малатыылката тохтоло суох үлэлээн тиҥийэн ааһар. Малатыылка сылдьыбат учаастагар икки сиргэ илии сынньыыта тэриллибит. Онон балаҕан ыйын үһүс күнүгэр сынньыллан кутарга бэлэм буолла. Саҥа олоххо 301 буут, бытархайга 187 буут, барыта 488 буут. Охсуулаах биригээдэлэр Ороһу саҥа олох икки биригээдэтин хомуурга үлэтин хаамыытын балаҕан ыйын бастакы күнүгэр кыайыыларын түмүгэ суруллар. Бастакы нүөмэрдээх биригээдэҕэ биригэдьиир Табытыыкап Баһылай, үлэһитэ эр киһи 17, дьахтар 13, оҕо аҕыс, үлэлиир көлө ат үс, оҕус түөрт. Үлэ барыаҕыттан үлэлэммит, от охсуллубут 105 га, мунньуллубут 147 ыла аҕыс га, кэбиһилиннэ 6690 буут от. Бурдук сынньылынна 301 буут, бурдук сирэ күһүҥҥү тиэриигэ хорутулунна 12 буут, политүөрэх түөрт төгүл барбыт. Иккис нүөмэрдээх биригээдэҕэ биригэдьиир Куолдьаарап Мисэйил, үлэһитэ эр киһи 12, дьахтар уон, оҕо түөрт, көлө ата икки, оҕуһа түөрт. От охсулунна 86 ыалы 75 га, мунньуллубут 82 ыалы 13 га, кэбиһиллибит 3490 буут от, политүөрэх барбыт үс төгүл. Итинэн көрөн уопсай түмүгэр охсуллубут 245 сыалы 85 га, мунньуллубут 229 сыалай 93 га, кэбиһиллибит 10 190 буут от, эбэтэр 167 тонна. Ортотунан ыллахха, от сириттэн гааттан 63 буут от кэлэр. Бурдук сириттэн буут олоҕуттан 90 баайыы, күһүҥҥү тиэрээһин 19 баайыы. Политүөрэх хонууга барбыт сэттэ төгүл, онуоха сылдьыбыттар 34 киһи, онтон дьахтара 18, эр киһи 16, ударнига тоҕус киһи. Ударниктар оройуоннааҕы үһүс слеттара. 1934 сыл. Саҥа колхоз ударнига Антонов Сэмэн Сүөдэрэбис 63 саастаах, бэрт дьадаҥы киһиттэн төрөөбүтэ. Сэмэн 25 сааһыгар дылы аатырар Кыынньаахы баайга, ол да кэннэ атыттарга үлэлээн аһыыра. 25 сааһыттан ылата, туһунан буруо таһаарынан олорбута. Кини хайа күн колхозка киириэр дылы бултаан иитинэн сылдьыбыта. Сэмэн 1931 сыллаахха Ороһутааҕы саҥа олох колхозка киирэр. Хайа күн колхозка киириэҕиттэн ыла охсуулаах үлэҕэ туруммута. Маҥнай киирбит дьылыгар мунньуу, кээһи биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Нуорматын 90, 100% толорор буолара. Кэнники да дьылларга нуорматын куруутун 100%, сороҕор 120% толороро. Кини быйылгы дохуот үллэһигэр тугу ылбытын билиэҕин. Хаһаайыстыбатыгар 126 буут бурдук тиксибит, 67 сыарҕа от. Бу таһыгар сиилэ сото төрдүн биир буут, ол эбэтэр хаһаайыстыбатыгар 1118 солкуобай тиксибит. Онтон Сэмэн бэйэтэ 184 сыалай 73 күннээх. Сэмэн хаһан бу курдук дохуоту ылбытай? Суох, ылбат этэ. Муҥутаан биэс буут бурдук үүнэрэ. Маннык тоттук хаһан да олорботоҕо. Үйэбэр маннык дохуоттаныам диэн санаабат этим, диэн Сэмэн сэһэргиир. Саҥа үлэ саҥа дьону үөскэтэр. Охсуулаах үлэлээхтэр төһө эмэ тыһыынчанан ахсааннаахтар. Кинилэр чиэс, Хайҕал, дьоруойстуба дьыалатын эргитэллэр. Олортон биирдэстэрэ Сэмэн буолар. Балык бултаныытыгар биһиги кыайыыбыт, Эҥиэттэй ахсынньы 12 күнэ 1934 сыл. Ороһутааҕы саҥа олох холкуоска 1934 сыллаахха күһүҥҥү Пущинаҕа 17 центнер күөл балыгын бултаан судаарыстыбаҕа туттарарга былаан баара. Күһүҥҥү муҥхалыыр кэм буолуон иннинэ бултуур сэптэри бэлэмнээн, муус уйбута да муҥхалаан барбыппыт. Холкуос эргиччи сылдьарга аҕыс киһилээх биригээдэни тэрийбитэ. Онон холкуос таһынааҕы нэһилиэнньэни түмэ тардан, кинилэри кытта эйэлээхтик уонна сүбэлээхтик тутуһан, бу Пущинаны кылбайар кыайыылардаах аһардыбыт. 17 центнер оннугар сүбэ биир ыалы 09 центнер собону Нам спортун Ороһутааҕы салаатыгар туттардыбыт. Былааны 124 бырыһыан толорон, ол иһигэр биир сорт собо 2 ыалай 01 центнер, 2 сорт 12 ыалай 12 центнер, үс сорт 0 ыалай 96 центнер. Бу тас өттүгэр холкуоһунай эргиҥҥэ анаан тутабыт алта ыалы 71 центнер собону, онтон түөрт сылы 14 центнер холкуос ыскылаатыгар кутулла сытар. Кыайыыбытын бөҕөргөтөн аныгы Пушинаҕа өссө кыайыылары көрсөргө бэлэмнэнэбит. Ыҥырабын, балаҕан ыйын 9 күнэ 1933 сыл. Мин саҥа олох молотуукатын эппиэттээх барабанщига Уйбаныап Тараас, күнүү үлэтэ эрэйдээҕин, опаснайын кэрийбэккэ туран эппиэтинэс ылынабын. Судаарыстыбаҕа кутуллар бурдугу саҥа олох 296 66 метр, Кустукка 215 02 метр, Дьикиимэркэ 73 36 метр, Бүлүүхэргэ 66 25 метр, уопсастыбаннай тэрилтэлэргэ 22 11 метр уонна Бытархайга 190 сыстаран үчүгэй хаачыстыбалаах бурдугу алтынньы бастакы күнүгэр дылы бүтэрэргэ уонна бурдук сынньар сэби массыынаны алдьаппакка, буортулаабакка тутарга. Мин биримиэрбин батыһарга Чолбон массыныыһын Тепсей Убаныыбы ыҥырабын. Саабынап курдук бастыҥнык үлэлиэххэ. Ксенофонт Оросуцев атырдьах ыйын 16 күнэ 1936 сыл. Ороһутааҕы Бүлүүхэр аатынан холкуос бастыҥнарыттан бастыҥ киһилэрэ Саабынап Ыкынаачай буолар. Кини хайдах бастыҥ булчутун иһин булчут Ыстахаанабыс аатын ылбытын урут суруллубута. Ыкынаачай Саабыс сааһынан кырдьаҕас, 56 саастаах, доруобуйатынан мөлтөх, архах сөтөллөөх уонна баран уус идэннэн бэйэтин холкуоһугар уонна Харбалаахтааҕы Кыһыл Өтүйэ холкуоска туһалыыр, бары массыыналарын, туттар сэптэрин эрдэттэн өрөмүөннээн оҥорон иһэр Саабынап доруобуйатынан мөлтөҕөр олус үҥсэргиир, ол эрээри күннээҕи үлэ нуорматын 208% тиэрдэ толорор. Ыкынаачай Саабыс билигин үлэҕэ сылдьар сэптэр алдьаннахтарына оҥоро-оҥоро мэлииһэтигэр бурдук тартарар, онон хомуур үлэһиттэрин аһылыктарын кини тэрийэр, эппиэттээх баска үлэлээн күрэхтэһэр, ылыммыт суругун чиэстээхтик толорор. Саҥардыы холкуоһун иккис-дээх биригээдэтигэр кэлэн сенокосилканнан бурдук кыргар лабарейка оҥорбута. Оҥороотун боруобатын кыртарын икки омурҕаҥҥа икки гектары бүтэрбитэ, бурдуга дуол тохтубат. Холскол председателэ Андрей Исаков Ороһуга 1935 сыллаахха Кустук холкуос тэриллибитэ. Андрей Гаврильевич председателлээн олорон 1941 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан барбыта. 1942 сыллаахха кыһыныгар Ивановскай уобаласка өллө диэн хара сурук кэлбитэ. Быраата Роман ааҕар балаҕаҥҥа үлэлии олорон 1942 сыллаахха сэриигэ барбыта, 1943 сыллаахха өлбүтүн туһунан биллэрии кэлбитэ. Исаковтар сэриигэ барыахтарын иннинэ дьиэлэрин таһыгар мас олордубуттар, кинилэр сэриигэ өлөөттөрүн кытта мастары иинэн-хатан өлөн хаалбыттар. Этэллэр ээ, киһи уонна айылҕа быстыспат сибээстээхтэр диэн. Кустук холкуостан араапар, холкуос председателэ Иһээкэп. Кустук холкуос ыһыыга ыам ыйын 22 күнүттэн киирэн 30 күнүгэр 100 сортаммыт эминэн сууллубут сиэмэннэн ыһыы былаанын толору бүтэрдэ. Ыһыыга үлэлээтэ 38 үлэһит илии, төрдүн үлэһит көлө, уопсай аһылык, остолобуой тэриллибитэ. Ыһыы хонуутугар культурнайдык үлэлээтибит, уон нүөмэр хаһыат таҕыста, 30 төгүл политическай бэсиэдэ оҥоһулунна, ити курдук ыһыыны чиэстээхтик уонна культурнайдык атааран туран партияны, правительствоны эрэннэрэбит, бу туттубут үөрүйэхтэрбитинэн бары үлэҕэ идэлэниэхпит диэн. Дохуот түҥэтигэ Дохуоту ситиһиннэн түҥэтиннибит, Ороһуга Кустук холкуос ааспыт дьылга 59 хамнаабат, 23 бириэмэннэн үлэһиттээх, икки бастайааннай биригээдэннэн хаһаайыстыбаннай дьыл түмүгэр барыта 33 417 солкуобай, 56 харчы дохуоттаах кэллибит. Мантан араас фондаларга сиэмэҕэ, сүөһү аһылыгар уурбут кэннэ үллэстибит, сүбэ биир ыала 592 солкуобай 74 харчылаах дохуоту, онтон биир үлэ күнүгэр бородууктата ньэчимиэн биир ыалай 7 киилэ, эбиэс нуул ыалай 76 киилэ, хортуоска нуул ыалай биир киилэ, арыы нуул ыалай 16 киилэ, соломо биир киилэ, от 24 сыалай 8 киилэ, табаарынан чаанан уонна да атыттар 12 харчы. Бастыҥ үлэһит хаһаайыстыбаҕа Мыкычаанаптарга 799 сыалай биир үлэ күннээхтэригэр тиксэр дохуота барыта 213 тыһыынча солкуобай, 35 харчы, онтон нотууранан 848 солкуобай 88 харчы. Маны илдьириттэххэ бурдугунан биир тонна 4 центнер 49 сыалай 63 киилэ, отунан 21 сыалай 5 тонна арыыннан 12 сыалай 78 киилэ, табаарынан 98 солкуобай 81 харчы, атын бородууктанан хортуосканнан 81 сыалай 9 киилэ. Маны таһынан биһиги испититтэн 48 бастыҥ ударниктар үүннүлэр. Кинилэртэн ордук чорбойон иһээччилэр Борукуоппай Мыкычаанап, Павлов, Өлөксөй Мөксөөрөп, Балаагыйа Гуолдьараба, Анньыыска Мөксөөрөбө. Холкуос саҥа чилиэнин аҕыс киһи киирдэ. Онон түөрдэн чилиэннэннибит. Үөрэҕэ суоҕу үөрэхтээһиҥҥэ үс сиргэ түмэн барбыта, 35 киһини үөрэттибит. Алтыс бассабыыктыы ыһыы бэлэмнэнии үлэтигэр сиэмэбит фондатын 100% барытын уурдубут.